raan piɛŋ nɔm awun. Panden affected. Or High Deaconry. Kënë ke gɔl align thïn. Thïn. Good, kënë. Ë lɔŋ Macuɔɔr kënë, Saint Luke. Kënë ë guɛn Bor. Akököl, akököl kuɔn thɛɛr. Them buk athɔ̈k kɔc. Ka ye yök cï wïc, ja bï ka la. Ayo riɛl. Na la nhiar nhiar ke kï ka cä, yï bar cï wïc bɛ̈n, ka jal athɔ̈k. Yï raan. Wä jam, ke wɔ mama buk bɛ̈n wä bï thiëk, ba, wek kɔc tɔ̈ baai, wä bär maru ba looi dhia cï raan. Ba kë riɛl looi man, lueel wek moc, ke wek lë ba tɔ̈ thïn, ka cɔ Bor wɛc lɛn, kë lɛn cï raan looi. Yen wɛ̈ɛ̈r akar ba piŋ kɔc ba dhiɛc ke cuɔl. Na ye raan ke piɔ̈u ke mɛ̈r rɔt, na ye raan piɔ̈u riɔ̈c ke cï ben, cï ben la dhuk. Wɛ̈t ye la ka thɔn wek kɔc ba. Yïn raan nɔŋ yomdu, bɛ̈r yom 10, bɛ̈r da, bï baar bɛ̈r da. Ka bï wɔ ke nyin ade yomdu. Ke mec ku luɔi da buk tïŋ. Jal ke dum na thok, ba. Yen wɛ̈ɛ̈r. Mɔ̈k yic, ku duɔ̈k bɛ̈r jam. Ya kɔn tɔ̈ baai, na cï thiëk man ë de kën, cï baai de riɛl. Jal ke dum na thok, jal ke cï thok, jal, ba ke tëë piɔ̈u. Jal ke raan wo ni kuɔt de, raan de jal jam, baai looi, baai looi, raan tom rɛ̈ɛ̈r. Kar ba piɔ̈ɔ̈th ba cök, ba luɔi. Wɛ̈t ye thok. Na yen wo ba wën de ku kë piɛth loi rɔt, cɔl ë Bor ë kë piɛth arëët. Aca tïŋ man ë rem Mathiaŋ Anyɔr ë bɛ̈n, gɛm ke röt ë baai ke yen tuany. Ë lɔ ba en gum ku acie wään. Pan ɛn wɔ gum thïn, cɔk ŋu ba yɛnde. Araŋ dïn ë jam na cɔk ku gum në thiëŋ kɔ̈u wɔ bï kɔk. Man wɔ kɔm ë thiëŋ kɔ̈u en ke cïn piu rum mit en. Cɔk ku gum në thiëŋ kɔ̈u wɔ bï kɔk. Wɔ bï kɔk, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔk. Na cɔk ku gum në thiëŋ kɔ̈u wɔ bï kɔk. Wɔ bï kɔm, wɔ bï lɔ, wɔ bï kɔm moi. Ca piŋ dïn, ë na cɔk gum ë thiëŋ kɔ̈u. Thiëŋ ë wɔ nɔm man, raan bɛ̈n en aŋäp. Ku ë riɛr piɔ̈u. Wɔ rït wɔ piɔ̈u man buk panda buk looi. Wɔ cuk ca tïŋ ɛdë, wäär gɛm wɔ röt. Wɔ kï wala mou, wɔ kïn mou, wɔ cï röt gam, aca tïŋ mïth aa röt gam ɛdë. Pandɛn, amuk Nhialic wɔ cin ëbɛ̈n, en cï man en dït ë lueel. Ku kaar ba jäl lɛ̈k wek. Aa jɔt na yïn raan cï rɛɛn, kɔn a kɔn rɔt thɔŋda, yïn cï rɛɛn, an lui, ku yïn cï lui, yïn piɔ̈u ja yïn ye ŋa man, yïn raan ë rëër. Ku yïn, wek kɔc kar, aja lueel, jal duɔ̈p ë kar, bɛ röt thɔŋ kɔ̈k, kɔc kɔ̈k, raan bï kar. Mɛ̈rku röt ëtök, acuk ŋen piɔ̈u, abor abï jäl man ë nïn kë. Ba thiëër rou aya yön, na tɔ̈ Nhialic piɔ̈u wɔ, dhil lui thïn ɛn. Okay, ke aluel. Aluel wek kɔc tɔ̈ në Maruɔr ku kɔc tɔ̈ në Kɛ̈t Bɛ̈ny ku jɔl a kɔc tɔ̈ në Laŋbaria. Ke bär mar wɔ yiic. Ku lon abuk looi. Man awiëc dït looi rëtï, aca guɛɛr arëët, ku na thiëth kɔc cï bɔ̈ arëët. So, akɔɔr ba bɛ̈n. Thɔn cär nhial. Adhiac we maath kek. Ɛn Kur Majak. Kë luɛɛl ë, yï wa cuk thöl lëu. Aɣet cä wa bɛ thiɛɛr apiu abï wa cï ber gam. Ke piu bɔ̈ kë, abï thöŋ ë piu thɛɛr wäär, wa cï ber gam, wa rac wan kë cuk duɔl lëu. Pɛɛi 11, ku pɛɛi 12 ku yubul yic. Adï jam alë. We kɔc tɔ̈ bï wedhia. Markë röt wär ë buk kënë. Buk bï thiëëk ago dhiëëth a. Wën looi ke wɔ lääu. Wä wɛ̈t ke wël aa bï döŋ kɔc kɔ̈th. Në raan ë döŋ bï, abï döŋ ë kɔ̈u miäk ke ye lɛ̈r. Thamkë bï ŋɛk ake puɔ̈l. Ka kuën many akuëc. Bï ŋɛk ake puɔ̈l. Cï Kur Majak nyaŋ raan cï wën de waan ke ɣöör, ka cï looi. Thamkë bï ŋɛk ake puɔ̈l. Cï col Mabiöör kuur. Raan cï bɛ̈n kën kɔc ke pan Jiëŋ bï wɛn ke kën ke luöi akuba. Bï ŋɛk ake puɔ̈l. Cï ke kɔc ke kedhie ke kɔc tɔ̈ thiëŋ nɔm ke. Yeŋö kɔc kuɔ yak lueel ye raan cï nɔm luɔi ëbɛ̈n thiëëk. Ke kɔc kedhie raan ëbɛ̈n anɔŋ kë looi. Ku ke yen ëbɛ̈n, ayï nhiaar ba këdun looi, ba la looi tëɣer. Na ca ye thiëëk aca lëu, ke yï la luui tëɣer. Ku na kënë ye looi, ke yï la jɔt. Ɛn jam alë. Piɛth. Bï raan ëbɛ̈n, bï raan ëbɛ̈n bï bɛ̈n ee kënë yic. Akököl yen luel wa ye rɔt gɔl ŋu. Akököl yen ke piɛth yï ke juëër mïth. Ya wɔk ake looi kënë ɣɔn, ma röt gɔl en ba bï tɔ̈ wëric. Na ca bï tɔ̈ wëric, ba wëër cieŋ pɛɛi ke ŋuan. Yïn bï mɛnhdu aba läät piɔ̈u run. Aba luel yïn mɛnhë. Ke yïn lɔ ba käŋ alo lë na ye wek acä bï liu. Man aya cɔl aya yɔŋ wala liɛr käc nhial. Raan nɔŋ yumdhene. Ku wɔk manë, bï wɔ mïth ku abuk ke jam ya rundä, abor acï bɛ̈n ɣɔn abor kën ke ŋïn mïth. Ku ka cuk bï looi abuk lëu wɔ gup. Cän mïth ku abï dhil naŋ makanat bï ke ya luui. Lekin, kë cït kënë, bï tiim aa piäät ke kuëër jɔt kɔc, cï bï tɔ̈ runden. Ku ka piɛth buk ya lɛ̈k keek. Man ɛn jam alë, ke mïth akëc kuɔn ka, aca ke leec arëët. Ku yïn raan cï döŋ bï, bär ke kën thök, ka na miäk ke yïn bï wël ala dhun nïïm. Ai cïn bɛ̈n cuɔt. Na lɔ bɛ̈n miäk ke cï thök, ka cïn kë ba bɛ lueel. Ku tɔŋ baai, tɔŋ baai, na yï döŋ baai, ku cï bɔ̈, ke yïn cï mɛnhku cï bɛ̈n cï mandiën, aca päl kënë ke. Man ɛn jam alë, ë runda kënë. Na nɔŋ raan tɔ̈, yï raan cï dhiɔp, ku nɔŋ kuɔlku. Yï Majöŋ ke la ya bɛ̈n ke luäär, ku anɔŋ wërëk dït arëët, ku anɔŋ run juëc arëët. Ajäl kuc, yïn raan ë döŋ yï lueel an ŋö ya? Ye wërëŋ dïtdu, ka ye run juëcku, ka ye këdu ye ca niöp arëët, ca yïn wɛ̈ɛ̈r ke mïth thii ke mɛth ke, bɛ̈i ke mɛnhda. Ajäl ke mɛnh ŋïnda, ë mɛnh jiël na run kedï. Yen aye mɛnh bɛ̈n, ku ke mɛnhdu ë ku dhurdu. Aba jäl ca näk mɛnhdu ku jäl döŋ baai. Ba jäl a luel an ŋö ya? Man wec ake leec, ku bäk thïn wedhia. Ai, man, yen ke jam diëk kënë. Ë jɔk jiëm ɛn ai ke dït anyuɔk. Wɔ kɔc luui ke wɔ liɛɛr rit. Wɔ Bor acuk tiaam, wɔ cie ba gök këde wɔ kɔc luui ke. Kɔc ye la luɔt rat kɔc tɔ̈ bï ka ye la luel a Bor abɔ̈ kɔc yïdë. Acie la luɔt ka buɔ̈ŋ. Wɔ cï kat. Wɔ cï ber yɔ̈ɔ̈c ye dhal. Taman en këror ka cim thok. Man, wäthii, ë bɛ̈ny wäär cï këror wäär der. Ë bɛ̈ny ka bɛ̈ny dït muk duk. Ë kë bɛ̈n ke kony ba ya. Këror muk duk ëbɛ̈n. Ë këror wäthii. Cï kërac duɔl looi raan wäthii ka kënë. Cäŋ ni. My friend. Ë bɛ̈ny. Ë bɛ̈ny dït arëët ka. Ë ka muk duk. Ai, o yen, këror, cï Nhialic acï der thok ë kar. Ku acuk lɔ̈ŋ aya ke kar. So, acïn kë cï bɛ bɛ̈n ëköölë. We cuk leec. Cïn ke bɛ lueel. Kɔn ke muk ë team. Team nɔŋ alath dï. Yen ka loi thiek. Ka loi thiek. Acï ŋɛny. Anɔŋ raan ë loi ka ka ber ku jɔl a Mathiaŋ Anyɔr. Yen ke raan ë jam käŋ kedhie yïn ka bï kënë. Yen kë ya kɔɔr ba mar ëtɛ̈ɛ̈n. Wek paan Bor ku cï baai, ku cï riääk. Ke paandun acä ke woi riääk. Kë tueŋ ka ba ka lueel, arin cɛn ë Joseph Ayok Dau, en ke chairman ë DCYA. Alɛc number one, ba kɔn gam, alɔ të nɔŋ chairman Jonglei State Youth Union, alɔ cɔl Wal Aler Jukɔi. Alɛc number two, alɔ të nɔŋ bäny ke section, Kony Bai group, Abiath Nɔm group, ku jɔl a Mathiaŋ Anyɔr, në lon dït cïk looi, gam cïk röt gam. Alɛc dɛ̈t, alɔ të nɔŋ youth ëbɛ̈n, youth cï röt gam, gɔl bodas, lɔ kɔc kɔ̈k, intellectual, like anɔŋ kɔc cï röt gam cï mën Professor Malual Wuɔr ai bɛ̈n, wai professors, ya Kim Ajiëth, Professor Kim Ajiëth ai bɛ̈n, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k cï puɔ̈c arëët, professors ku doctors. Lakin acï röt gam, acan bï paan Bor bï dhil cieŋ. So kë ka ba lɔ ke message, alë ba lë madiën, na ye raan cï jäl, ke cɔk dhuk baai. Baai acuk thiëëk, baai acï riɛl, kɔc bɛ̈n a dhuk baai. So kënë në ka ba lël. Dɛ̈ riɛl dëŋ, wo kɔɔr support. Wo kɔɔr support në wek kɔc ka ɣer. Wek wɛ̈t kɔc ka ɣer, wek thiu ke rët, ba we cin mat, we raan cɔl Ajak Deng Cäŋkɔ̈u. Dëŋ wun ke raan kɔc kën shabab. Ku raan kɔc shabab bï ka yök kɔɔr. Mat ke we cin, mat ke cin wën Ajak Deng Cäŋkɔ̈u. Ago këda loi ku, ago ku tim. Thank you. Tɔ̈ akuma yic, ë bï kɔc support. Kɔc tɔ̈ ɣer alec keek. Akɔc kɔc kɔɔr riɛŋ abur. Ku yuku lueel, leku week. Ë ba dhiëëth wek kääc, na nɔŋ mïth ke kuɔn kën piŋ, kë ba dhiëëth lɛ̈k keek. Ke paan Bor ëbɛ̈n. Cuɛk ket cuɛk thɔn. So aca kek tïŋ, anɔŋ ë kɔc wääc run. Raan run ke 40, atɔ̈, raan run ke 50. So ke yen ya Kony Bai, ë raan run ke 35. Wun lɔ, yïn man ë jɔk riääk, yïn man ë akɔn yen muk police, yen ke Kony Bai yen. Abï anhom. Ye gɔl raan run ke 34, ku raan run ke 22. Yïn abï anhom kënë raan riɛɛr. Nɔm ŋɔ̈ɔ̈r wiɛ̈r cï man yï Magɔn Kɔ̈ɔ̈r, yï Lual Mawut, gɔŋ ë ya ciëën. So keek aa kɔɔr, ca bï anhom ka gän wɔ. Ale bɛ̈n Mathiaŋ Anyɔr, Mathiaŋ Anyɔr gɔl raan run ke 21, ku raan run ke 20. Keek aa kɔɔr Kony Bai, ku keek aa kɔɔr luui baai. Kë liu ku week, wok ŋuɛ̈ny, kuɔny ke kɔc kuɔ̈n. Cï man ë cien wën Nhialic wek kony, wek laar America. So na nɔŋ kë cï bɛ̈n kë gut wenïïm ëkööl ke lon wën. Wɔk man thiök giɛm wɔ, wɔ cï nɔŋ an ë tök. An ë tök tɔ̈ në wɔ gup. Ai tɔ̈. Man acïn man ë luɔi. Ku yen ke kënë, ë tëtök. Ku ë piɛth. So ku kɔc kɔ̈k acï nɔŋ micila, ke piɔ̈ɔ̈th man wäär Sultan Col Mabiöör, acï nɔŋ micila. Yɛn anɔm doot, wɔ nɔŋ kɔc cï wɔ yai tënë, ai gät Facebook awek gät, ku ka röt thiic cït wɔɔk, ku ka kɔc kɔ̈k riɛl, ku ka tɔ̈ Marɔ̈r, ku ka tɔ̈ Bɔlɔk Atic, ku ka cie bɛ̈n të luɔi. Ku na jël awek kɔc mec, wek wek kuɔn kur, aya ke looi wek gup. Cï man wa tɔ̈ coronavirus kënë week, ku ka ca taap ba gam, ca ba kë bï raan cam, kë ka yï raan nhiaar bï yiën paandït, arin ka cï wek yïk diɛɛr. Kë läŋ ɛn week, na nɔŋ power duɔ̈n be tɔ̈, kë wek kɔɔr ku wɔ wal, bï wɔ ke yï la ca looi. So kɔc ka miŋ, kɔc ka cɔɔr, kɔc ka nɔŋ tëtök. So kënë wël ë cuk ke ku acie kënë kuc. Ee kë cɔl kë loi, akën kɔ̈ɔ̈c, ku na le kɔ̈ɔ̈c, ke we buk ke wɔ nïm kuɔ̈ɔ̈t, të thök ke piöökë, ku alɛɛc abuk gaam, ku deŋ akuɛɛu dhil tɔ̈ ke wɔɔk, Nhialic abuk lɔ̈ŋ bï deŋ cɔl piɔl gup, ba gup piath, ba lɛɛc duɔ̈n bï aa ke tɔ̈. So, kënë, yen ke lɛ̈k week. Wɔ jɔ ke bɛ lec wɔ kɔc bï daai, wɔ ke köl ɛn ke wala der cï kɔc. Ɛn bɛ̈ny ë youth lui. Ku cie youth lui tök, youth ëbɛ̈n, youth Jonglei tɔ̈ Jonglei. Wɔ cï lui. Wɔ lui ke nïn ka, wɔ kën lɔ̈ŋ nïn pɛɛi 7, ku cie köölë. Ku wɔ ŋot ku wɔ lui, wɔ cï dɛ. Youth acä piɔ̈u kai. Naŋ mïth thii Mathiaŋ Anyɔr, kɔc bɛ dhɛn group, jɔl a Kony Bai. Bän raan kɔc Kony Bai, a group kɔc cuk cä cam bï wɔ Marɔ̈l a looi. bï wɔ ke rath luɔi caja. Tɛm bï londa bï dik. Jɔl a Gurumbuɔr border station. Wɔ cï röt lec arëët yic. Wek lec kek ëdë. Kɔc wën kony wɔɔk, raan cï wɔ kony këden cï en wɔ. Jɔl a raan cï wɔ kony wɛ̈r ë lep. Jɔl a raan cï wɔ kony këden cïn wɔ kony. Alec guɔ arëët yic. Wek kɔc kuɔn jɛ bɛ rëër, yak jɔl bɛ bɛ̈n. Ane cɔl ajam raan de yïn cal kɔc wula bäkë buk luui. Dhëmën rëër yïn, yïn ka dhëmën yïn luui. Bï baai ba kony, ba raan yɔ̈ɔ̈k ba kony. Raan yɔ̈ɔ̈k cï man kɔc cï kɛr, ɣɔn cï ke kɛr thïn, cï man kɔc cï kɛr Malakal, kɔc cï kɛr yï Medan Oria. Jɔl a kɔc wa cï bɛ̈n baai, lɔŋ baai, lɔŋ Athɔ̈ɔc cï Abor cï ke cɔu cï bɛ̈n Madiŋ tënë. Ken, jɔl a kɔc cï bɛ̈n lɔŋ Tui, kɔc cï bɛ̈n lɔŋ Dur. Jɔl a kɔc tɔ̈ yï Sub Zero, yï Jɔp Dɔ̈ɔ̈r. Ë kɔ̈kkä, a kɔc nhial wa cuk kɔn bï Abor ke bɛ cɔu. Na bï Abor ke bɛ cɔu ke bï lɔ nɔm. Ee kënë dhëmën riɛɛr kënë, ka yïn raan duɔ̈ɔ̈r, ka yïn agël. Buku buk kɔn nɔm bï gël. Abor bɔ̈, akɔr ku buk dhil wɔ yök, ku wɔ cï rɔt juiir, ku wɔ cï ɣɔn ɣɔr cuk ke thiëëk. Cän Abor cï bɛ cï rɔt Bor wa cï lɔ. Ba Bor kënë bɛ kuur. Ba yen ke nïn ke yic, tëm ku rɔt tɔ̈ tëtic, buk röt dhil riit, däŋ, Cuti Madït, ee bɛ̈ny Mawokin, ee bɛ̈ny kɔc disable. Ku yen man ee bɛ̈n, ku ke bɛ̈n kënë miŋ ke abɛ̈n man kë cï miŋ ke 11 ayï bɛ̈n ku jɔl a yen 12. Acol ke bɔ̈, ë col tɔ̈ pïu yic, ku ke raan cï miŋ. Alui kënë wɔ, ku na ŋa yïn raan ë piŋ, ku yï rëër. Ku yïn jɔ rëër abac ke cïn kë looi. Ba kënë history ba bɛ a lueel miäk, dhëmën ɣɔn cïn Abor bɛ̈n dhëmën. Wɔ cï kënë acuk looi wulë. Ɣɔn cïn Abor bɛ̈n, Abor power ɣɔn cïn bɛ̈n, kɔc röt thiik ɣɔn cïn gur nïm. Ë ka cï ke bï thiik, ɣɔn cïn kɔc bï dhal lɛ̈ŋ ka cïn kënë bï kök. Ku ɣɔn cï baai bï lɔ̈k cieŋ, ë bï lɔ̈k cieŋ. Lɔŋ Tui, jɔl a lɔŋ Duk. Acï bï lɔ̈k cieŋ arëët yic, ku lɔ̈k baai lɔ̈k thiik, ku bï lɔ bï naŋ kɔc töŋ dɔ̈. Ke wa cieŋ baai. Abor kënë wɔ bɛ gut wɔ ye röt thiik, ber ku bɛ thiëëk, ku ber ku bɛ looi, ku bɛ ŋot ke dik kënë wɔ. We cä ke le wɔ kɔc piŋ, ku ka ya le wɔ kɔc piŋ piŋ. Bï la bär, na cä bɛ lɔ tɔ̈ Juba, ku na tɔ̈ baai kony bär, ku looi nïn kërou. Anɔŋ kɔc ya bɛ̈n wäär Juba cï raan ka jäl ku bï ku looi nïn kërou jɔ dhuk, jɔ jäl. Ba yïn ya dä bär ya dä, ba bï nïn kërou bï looi tɔ̈ yïn nɔ wal tɔ̈ nɔk yïn bär. Ba nïn kërou ba ke bï looi, ba bï luui, ba bï dhuk, ba bï kɔc bï kony. Ee kënë alɛc ɛn wa arëët yic, ku wek cal ke wek ake cɔl ɣɔn tɔ̈ wɔ ke thïn, ba looi ku baai. Paan kënë ku lë bï puɔl yic, kënë ke riääk baai kënë, ku yen ke riääk Bor, ku Bor acï bɛ bɛ dik. Ku na cieŋ ku yen buk tɔŋ tɔ̈ wek aka Bor abï jäl, Bor abɛ̈n riääk abɛ̈n ku ke jäl, acïn en ke thok. Awu bɛ̈n ku bï thok cï man riɛŋ run ca puɔth, ku jɔl a riɛŋ juëc cï tëëk. Abɛ̈n ku ajäl. Abor abɛ bɛ̈n ya dä ku abɛ jäl. Acïn mïcï acïn ke jɛ thok. Lakin aye looi cam bï jäl kɔc tɔ̈ thïn bï kɔc röt gel. Deŋ Akuëi, yïn ca bɛ mɔ̈ɔ̈th. Kuan mas, wɛ̈t amɛth kɔ̈k diëër, anyïn arëët kɔ̈k kɔc mec, ku cï kɔc dït ke dhïth wɔ, ka kööl ke kööl. An ke Col Mabiör Kuur ku ka rin. Në ye kënë yic ke wɔ ye lɛ̈k ku looi cök thaar, acï kööl töŋ thaar tɔ̈. Wɔ kïn ke pɔ̈l. Na kɔc läŋ wɔ cï man Gäräŋ dït ya, bï cï ke bï agut abun läŋ wɔ. Ŋö ye luɔi yen ka tɛ̈ thïn wɔ kɔc läŋ. Ku lɔn bï cïk, de bï läŋ ë gam wɔ, kën wɔ. Ke bɛ bï lɔ yen ma, ku ka ke lɔ̈ŋ pɔ̈l yen ke lɔn. Ë ye kaam yic. Ke luɛɛl ë wɛ̈t cɔl alɛɛc wën, wek cï kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk arëët. Raan cɔl Ajak Deŋ Ciɛŋ, ku kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk ku diɛt ya wën, wek cɔl Ajak ke ye lɔ ke röt. Yen ka yen gɔl, yen ka yen gɔl Ajak nɔn raan këde jäl alɛ̈k kɔc. Ye kɔc cï jäl ku bɛ nhiaar kɔc ë wɛ̈t tïŋ ënɔŋ yen ke wɔ nhiaar abï bä kɔc. Ë ya bɛ nɔŋ kuɔny nɔŋ wɔɔk. Ënɔŋ raan tɔ̈ ë kɔ̈u. Raan tɔ̈ Ajak kɔ̈u yen ke nɔŋ kuɔny nɔŋ wɔɔk. Ka adhil ba cɔɔl aya, ë wɔ miɔɔc ë wɔ yen case kerou. Case ke apäk ke yiic cï tënë nɔŋ wɔɔk ka 94. Yen wënda. Ku kënë aya lɛɛc yen ka ben wɔɔk bɛ dhiac ke wɔ dhuk wärë miäk kööl. Ku ka luel ku wɔ cïn kë tɔ bï la wärë miäk kööl, ku we bɛr ke cɔɔl aya. Dhiac ke ke we cath riɛɛr acï yï kuëër nɔŋ wɔɔk awɔc cïdë. Ku na cak luel apïu abɔ̈. Ke wɔ cï kat wɔ kën kɔn thɔ̈ɔ̈r wan apïu abuk ke tiit buk ke ŋëm yï riɛɛrden yïn ke yïnde. Ku acïn pïu yuk ke bɛ yök ke juëc awär ke pïu wäär cï tëëk. Oo, man cïn wek kɔ̈ɔ̈c wën wɔɔk. Wɔ cï wɔ kɔɔr wël këden ya ɣäi macuɔɔr, yen ye center Anyidi. Ye cɔl Duŋ thɛɛr acuk waan. Wɔ cï lɔ thai yen thɔn Bor. Mi akööl tɛk buk dhiac ke wɔ col thïn, cän nyïn ajuëc. Na be run ëkööl, ka nɔŋ tëthiin ben wɔ röt cuɔɔr lɔ paan aper thok, ku yen ke cänh Madiŋ ëbɛ̈n kënë. Ku we cuk ke leec ë kɔ̈ɔ̈c cïn we kɔ̈ɔ̈c wën wɔ, në piŋ cïn we piŋ. Ka dhiɛl nyïïn raan tɔ̈ Ajakic. Tɛk bï dhil anya. Bï dhil anya. Aya cɔl nya ka ye tik, a diäär Bor, ku ka nyïïr Bor, aya cɔl aya bɛ̈n. Adhil bï röt yuc wɔ guŋ. Yen ka. Ku bäkë wɔ wɛ̈t piny, duɔ̈kë luui kony wɛ̈t ke bäkë thïn. Yen ke ŋadï dië. Yen ke jamdië, we cak leec Nhialic kenë week.